Oke. Ibu-ibu dan bapak-bapak para jemaah yang terhormat, urang padusi baitu juo. Ambo caliak tantang ka musajik Syukur jo biaya. Rancak bana musajik Jakarta ko sado. Wahai kaum muslimin dan muslimat, saudaraku, yang salat wajib lima waktu, mari kita ke masjid. Tu kan rancak tulisannyo tu. Ini sudah berdakwah orang yang membikin ini. Ya kan? Sebab yang disuruh di rumah itu salat sunat. Salat wajib ke masjid, lebih-lebih kita laki-laki ni, Pak. Jangan salat wajib di rumah, kecuali bapak musafir. Ya kan? Nah, boleh salat di rumah kalau musafir, ah. Tapi kalau awak si mukim menatap, jangan salat di rumah, pergilah ke masjid. Coba bayangkan, Pak, salat subuh awak datang ke musajik, ya kan? Nah, kan duo rakaat tu, ya. Tu salat awak di rumah. Ingin mandapekkan pahalo 27 kali lipek. Sabab kato Nabi, sia nan salat bajamaah ka musajik, 27 kali lipek labiah tinggi dari salat di rumah. Apak lah talanjur salat di rumah duo rakaat subuah. Apak ingin mandapek pahalo 27 kali lipek sarupo di musajik, harus apak ulang 27 kali, kali duo rakaat. 27 kali apak salat, ya kan? Ah, kali duo rakaat, bara rakaat? Limo ampek. Kiro-kiro bara jam ka sudah? Rancak ka musajik sajo, tahan sajo sabanta. Iya kan? Nah. Tapi nan namonyo derajat pahalo tu, Pak, itu bukan materi. Karena dia pahala. Awak ko lah tabiaso manarimo upah materi. Kok adolah hadis Nabi, Pak, babunyi, "Siapa yang datang salat berjamaah ke masjid, ka pulangnyo tunggu di malaikat di pintu, dapek bareh 27 rantang." Ambo raso rami taruih sajo salat berjamaah. Kalau limo waktu awak sumbayang, 5 kali 27 rantang, tu manggaleh bareh awak jadi mah, Pak. Ndak ka abih dimakan tu. Tapi yang namanya pahala itu sifatnya bukan lahiriah, bukan materi. Tapi dia itu upah yang tersembunyi yang disediakan Allah untuk kita. Ya kan? Ah, ini yang akan kita mantapkan keyakinan kita beragama ini. Nah, labiah-labiah kalau ado urang, Pak, nyo manggaleh, galehnyo banyak tajua, laku urang mambali. Pi urang Jumaik nyo lalok di toko tu. Ah, tunggulah kehancuran sudah. Kadang-kadang awak diagiah rasaki dek Allah ko, Pak, samo jo urang manaiakan alang-alang. Alang-alang tu mangko naiak, Pak. Partamo bingkainyo balan, batuangnyo lah maruyuang. Dagiang batuang tu sirah tagok. Ah, dirauik balan, kemudian diagiah taraju, diagiah tandan. Karatehnyo rancak, taraju saimbang, banang panjang. Angin ado, dan ndak kurang ado urang nan maanjuangan. Bisa tagak tali alang-alang. Acu itu jo Allah maagiah urang. Nyo ndak salat, nyo ndak puaso, tapi kekayaan diagiah banyak. Abih ko datang secara tiba-tiba, namanya istidraj. Nyo cabuik dek Allah nikmat tu sacaro tibo-tibo. Kalau tibo di alang-alang tadi, sadang tagak tali tu, banangnyo kateh, ombak badantuang, angin baseru, guruah patuih badantam-dantam, ujan turun kilek lah tibo. Patah bingkai, putuih taraju, karateh cabiak, ikua putuih, banang lah lapeh. Apa alang-alang tu jadi? Ba alang-alang tu jadi? Manampiak ka bawah. Ndak ado harapan lai. Ah, istidraj ini jangan tiba dalam diri kita. Ya kan? Kita ini banyak lulus kalau diuji musibah merupakan kekurangan. Kekurangan harta, kekurangan jiwa, kekurangan makanan, rasa takut dan cemas, itu sajo nan dianggap musibah dah. Sari urang lulus diuji dengan musibah kayo. Ambo alun mandanga lai, ambo taruih dapek musibah dari Allah, Ustaz. Aduh, batambah jo kayo ambo, cek. Ndak ado urang nyabuik tu doh, Pak. Banyak urang maanggap kayo ko nikmat sajo. Tidak, Pak. Ambo mangaji di Pasar Tanah Kongsi di Padang, itu urang awak jo urang Cino sinan. Batatangga. Jadi, urang Pasar Tanah Kongsi ko, walaupun manggaleh kaki limo, Pak, nyo manabuang tiok ari untuak korban. Ado nan tukang kumpuan. Galehnyo daun bawang, daun ruku-ruku, daun salam, limau kapek, limau lunggo, limau sariang. Ya kan? Limau sundai, daun kunyik, sipadeh, langkueh, nyo bali bawang tu agak 3 kilo, nyo onggok ketek-ketek, 1.000 saonggok. Tapi mereka berkorban setiap tahun. Nan didabiah sinan, salain dari nan diantaan ka pagai, balabiah dagiang. Hanyo gi Cino. Akhirnya Cina itu masuk Islam, hanyo lah barjamaah lo ka musala tu. Hanyo kecek lah, "Ustaz, urang kami ko banyak kayo-kayo, miliaran kayonyo, Ustaz. Tapi banyak bunuh diri." Masuak ndak masuak aka, Pak? Urang kayo pi bunuh diri. Membawa berkah kah kekayaannya tadi? Tidak, karena dia mengumpulkan kekayaan itu bukan menurut cara agama. Bagi Allah, urang nan sarupo itu diloro dulu. Diagiah. Ya kan? Nah, sedikit nanti dicoba oleh Allah, nyo putuih aso. Sehingga nyo bunuh diri. Ndak takana aratonyo nan banyak tingga tadi. Jadi, banyak Cino tu nan kato urang di Pasar Tanah Kongsi tu, 45, nyo kayo gadang, pi bunuh diri. Ah, kita tanyakan kepada orang yang tinggal di Jepang. Jepang negara maju ndak? Tapi pemerintahnya masih menyediakan tempat untuk bunuh diri. Kenapa? Mereka itu ndak bertuhan kepada Allah. Kalau mereka itu berhasil, itu kemampuannya katanya. Kalau kita orang beriman, tidak. La haula wala quwwata illa billah. Keberhasilan kita itu, kita mengikut sertakan peran Allah yang paling besar di sana. Iyo apo ndak? Iyo. Jadi, orang yang beriman, keberhasilannya itu karena Allah yang membantunya. Kalau dia gagal, dia ndak putus asa. "Oh, ko Allah sadang mancubo ambo. Situmbuak jo Batusangka, Pitalah jo Bungo Tanjuang, inai ambo tumbuak kuku tangga cincin sudah jari lah kuduang. Ini cobaan Engkau, ya Allah. Kalau begini, saya terima ini karena cobaan untuk meningkatkan keimanan." Kalau Japang ndak. Kalau nyo berhasil, tu kemampuan inyo, cek. Kalau nyo gagal, inyo pandai, ceknyo. Hanyo bunuh diri sajo. Ya kan? Ndak tantu dinyo doh, nyo banyak pitih, karano nyo santiang maubah-ubah oto. Dulu oto Avanza ko, Pak, ado Avanza Veloz namo. Supayo urang awak ko tea, ya kan? Kini nyo buek oto tu duo lai. Avanza, Avanza lo, Veloz, Veloz lo. Masinnyo itu jo tu nyo. Ado urang awak, oto lamo 5 tahun dulu nyo jua, nyo ambiak lo untuak ka DP liak, nyo ambiak lo oto baru ko. Ya kan? Bautang se sampai mati. Ini bapak-bapak. Ya kan? Ha, indak sekadar utang. Karano mobil ko banyak mobil kredit, sehingga macet jalan. Ya kan? Ha, baru itu. Dibawa kartu keluarga, dibawa kartu penduduk. Diagiah DP saketek, lah tabawa oto pulang. Hanyo pindah lo dek urang ka haji kredit, macet lo haji ko. Ya kan? Jadi ndak ado nan elok kredit ko. Nah, ambo dek pegawai mungkin bapak-bapak, iyo baretong bana ambo dulu. Ndak ado ambo bautang ko, Pak. Nan ambo utang ciek rumah sajo. Sabab ndak bisa mambali tanah, Pak. Rumah tu nyo sasuaian pulo dek perusahaan, sagadang a dapek, urang pangkeknyo iko, gajinyo iko, bara gadang rumahnyo. Ha, jadi ambo palaksana dalam karajo tu, Pak. Bara rumah dapek ukurannyo dek ambo. Rumah BTN namonyo, bangunan tidak normal. Ndak labiah dari itu. Kalau nan gadang dari itu, abih gaji sadonyo dipotong. Iya kan? Ha. Kalau nan sagadang rumah anak ambo ko, urang karajo, itu eselon 1 nan bisa maambiak rumah sagadang. Eselon 1 pangkeknyo, kapalo departemen. Kalau inyo palaksana, diambiak rumah bautang sagadang ko, iya kan? Ha, baitu satiok ari lah. Ndak ado ka dimakan. Ya kan? Tu. Nah, jadi inilah kehidupan. Nah, kaum muslimin, hidup ini kutiko kito sekolah di SD, sampai kito sekolah di SMP, lah salasai di SMA, salasai di pondok pesantren, salasai sanawiyah, salasai MAN. Kan lah ujian akhir tu, samo-samo lulus, tu baagiah baju cat. Itu lo trennyo mah, ya kan? Ah, tu beko batamu jo kawan baliak. Ha, ang di ma manyambuang? Ambo di Unand sajolah, buliah dakek, urang gaek ambo bausaho di Padang. Awak di ma? Ambo di IPB Bogor. Waang di ma? Ambo di Gajah Mada. Waang di ma? Ambo di ITB. Waang ma? Ambo di Surabaya, di ITS. Ah, tu ndak lo basuo-suo lai. Lah jadi sarjana sadonyo beko, ang di ma karajo? Ambo di PLN, ang? Ambo di BI, ang di ma? Di BNI. Iya kan? Ah, tu batamu lo baliak agak 2 tahun kamudian. Alah babini, ang? Tu tanyo lai tu mah. Alah, den lah duo anak den, ang alun juo lai. Babini lah lai, kawan. Kalau babini ang umua 45 tahun, anak SD urang lah mati. Ha. Ambo iko nan ambo kaja lu, Buya. Baitu tangkek ambo jadi karyawan, umua ambo 23 satangah, alun ambo babini sakali. Umua 48 ambo lah baminantu. Alun ambo pensiun lai baminantu lah sudah. Itu. Iya kan? Jadi, kalau lah karajo awak babini lai, ari acok gampo kini. Iya kan? Kalau ari gampo malam, ado bini awak, kan ado nan ka dipaguik. Nan dipaguik tu halal. Tapi kalau sembarang paguik, tapaguik ang macam bagatah ko. Ha. Gatah-gatah, gawik gapai badan. Iya kan? Jadi, kalau sudah ada sumber ekonomi, bersegeralah nikah. Labiah-labiah kalau di Baso, Pak. Kalau urang Baso ndak babini, itu mati. Bakubuanyo batang pisang. Bangko kubuanyo batang pisang ni, Bapak, nyo ndak bini. Lai tadanga dek kalian bujang-bujang tu. Ndak ado nan ka lamak babini tu. Iya kan? Kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, ambo baco curito Pak Gus Dur. Iya kan? Basobok lah nyo jo pendeta di apo, di ma namo ko, nyo pai ka Vatikan. Ya kan? "Gus, iyo, makanlah dagiang babi ko." "Kami urang Islam ndak buliah makan dagiang babi." "Cubolah ko paliang gurih." Ya kan, Gus Dur galak-galak sajo. Ya kan? Ah, beko bapak-bapak yang terhormat, ya kan? Iko nan paliang lamak, kecek urang. Urang ko pendeta, ya kan? Ah, lah sudah beko, ya kan? "Kapan Pak Pendeta nikah?" "Kami pendeta ko ndak buliah nikah doh." "Ndeh, sayang, itulah dagiang nan paliang lamak," kecek Gus Dur. "Abang mangko ndak nikah, Pak Pendeta." Eh? Jadi, menikah itu ibadah. "An-nikahu sunnati," nikah itu sunnah ambo, kecek Allah. "Faman ragiba an sunnati falaisa minni." Siapa yang tidak menikah, ndak bisa mambaco doa Nabi Ibrahim. Ah, doa Nabi Ibrahim kan, ndak? "Rabbi habli minas salihin." Itu doa Nabi Ibrahim. Kalau awak bujang, jan dibaco lo itu lai. "Barilah ambo anak saliah." Bagilah kau bari bini, se ndak ado. Labiah-labiah kalau LGBT lo. Ya kan? Bilo kau dapek anak? Ndak mungkin. Jadi, jalan keluarnya, solusinya menikah. Kemudian, bapak-bapak dan ibu-ibu, ah, batamu lo urang ko baliak, ya kan? Lah di ma anak kuliah? Tu tanyo-tanyo lai tu mah. Lah bara urang anak kuliah? Oh, lah wisuda duo, lah baminantu lo ambo. Ah, biko lah umua 56, umua 58, lah bara ang pensiun? Oh, sabulan ko baru lah pensiun ambo. Nah, tu beko lah agak satahun 2 tahun, pensiun sampai 3 tahun. Batamu lo baliak, reuni namonyo. Lah bara nan maningga, nan samo pensiun jo awak. Ha, itu tanyo dek tu. Ya kan? Masih iduik jo baru, batamu lo baliak tiok 4 tahun, 5 tahun lai. Lah bara urang nan tingga samo pensiun lai. Ba mangko itu, ambo sandiri mancubo. Ndak tangguang kawan nan ambo nan samo pensiun nan mati lai. Taruih ado laporan di WA grup, bah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ado nan 2 tahun sudah pensiun, ado nan 4 tahun sudah pensiun. Kalau nan ka diagiah dek Allah tu ajanyo lamo, sudah 39 tahun pensiun, alun mati lai. Masih manarimo pensiun. Nah, ini. Jadi, ajal itu ditentukan Allah. Ah, lah lamo awak pensiun, ado nan lah bakurisi roda, ado nan lah buto katarak, sadang baparoban mato tu. Ah, tibo anak jo minantu ka rumah malam ari Akaik. Ah, anak sia? Ah, lupo dek. Ndak tantu anak lai. Ya kan? Ah, itu proses kehidupan kita di dunia ini. Ya kan? Untung-untung kalau kita banyak amal. Sebab kematian itu diberikan oleh Allah kepada orang sesuai dengan perangainya. Itu nan takana ka mati. Ado urang Pakoa di kampuang ambo, Pak. Lah nyo balian atok seng ko dek amaknyo, untuak mangganti atok rumah anaknyo. Atok rumah anaknyo tu batang padi, lah tirih, lah bocor. Ya kan? Ah, tukalah atok rumah anak ang ko. Ko pitih, lah nyo balian dek urang gaeknyo sakali seng. Lah tasanda seng tu di rumah, manunggu dapek pitih untuak upah lai. Tibo kawannyo di Malaysia, nan Rajo Ampo tu. Dak tangguang akrabnyo. Ya kan? Nyo jua atok tu baliak untuak bakoa. Dak jadi batok rumah anak. Acu itu urang candu bakoa tu. Ndak pernah tobat, ndak pernah sadar. Karena memang agamanya Islam, bausaho jolah urang kutikonyo ka mati, mujua lai dakek urang rami nyo mati. Ado dunsanak, ado kamanakan, ya kan? Bacolah iko, bacolah iko. Lah sawalik urang manunjuak, ndak bisa doh, Pak. A nan kecek urang, bukak an atok. Babukak loteng, babukak atok. Iyo kan, iyo lah baitu sajo. Indak nyo kalua angok tu. Ah, tibo kawannyo tadi baliak. "Ya, tunggu sabanta," cek. Nyo bao karateh koa dek kawan. Nyo sadang payah tu nyo bituan. Mati sakali. Ni kaum muslim. Iyo kan? Ndak babayo, kalau cuito mati awak, lai ka mungkin husnul khatimah. Indak. Ado lo kecek urang, urang pazina ka mati, nyo bukak se sarawa bajunyo taruih. Ndak malu jo urang. Ya kan? Ha, itu. Jadi, biasakanlah yang baik-baik, mudah-mudahan kita husnul khatimah. Jan sombong iduik di dunia ko. Pak, kudo bendi sombong ndak? Sombong, Pak. Nyo mancorongak se maelo bendi tu. Ya kan? Tigo panumpang dilarian juo. Ampek panumpang dilarian juo. Kok talambek lari, tibo cambuik gatah. Kuaik lari, babuih aia salero. Lah tigo kali kusie ko makan nan perak, nan awak nak nyo pabasuahan. Do, ah, samba dang do. Ah, ndak do. Inyo se makan. Ah, matonyo tutuik lo kiri kanan. Ndak bisa mancaliak. Ado mak katik tu mah, mak katik nan dosen sampai ka Amerika tu, maaja adaik tu. Nah, urang Batipuah tu. Nyo tanyoan ka kusie ko, "Baa mangko batutuik nan mato kudo ko, Mak?" "Supayo jan nampak dek kudo ko panumpang magiah pitih," cek. Ndak nyo polok-olok se kudo ko dek urang. Ni bapak-bapak. Ha, ya kan? Atau mangko mato kudo tu ditutuik kiri kanan. Ha, kini batanyo ambo ka apak-apak. Awak barumah tanggo ko, sia nan kudo, sia nan kusie? Lah salamo ko iduik, ndak tahu dah. Ya kan? Nan kudo tu awak, Pak. Nan kusie ibu-ibu, Pak. Inyo ngumpuan pitih. Ya kan? Nan maelo bendi, ya. Awak pi ndak baa doh, nyo istri awak. Nyo ibu dari anak-anak awak, nyo mitra awak berumah tangga. Bapak-bapak, mendapatkan rezeki bertambah-tambah itu kan sajak kito berumah. Ambo raso na tu. Kutiko ambo bujang, abih manonton sapitih ko. Ambo suko manonton filem koboi, filem spy. Tu bintangnyo Charlton Heston, Yul Brynner, ya kan? Kemudian Giuliano Gemma, ya kan? Charles Bronson. Kalua di bioskop nan ciek, bioskop ciek lai rancak lo filem, masuak lo. Baiko pitih ka si oto, pulang ndak ado lai. Bajalan sajo lai. Memang dari bioskop tu ka tampek ambo kos 4 kilo jalannyo. Ya kan? Ah, pulang, jalan. Pabilo ambo tempo manonton tu, setelah ambo beristri. Sajak ambo babini tu, siang malam, tangah hari, patang, inyo se ambo tonton. Ado ka bioskop. Ah, itulah nan disabuik sakinah. Mulai ati awak tu tanang lah ado pandampiang iduik. Lai tadanga di kalian bujang tu. Ah, tu namonyo sakinah. Ambo ko lah satahun 2 tahun dapek anak. Babagi sayang tu lah mah. Sayang ka induaknyo iyo, sayang ka anak ko bitu pulo. Cobalah rasakan. Ya kan? Ah, ini gunanya. Mako iduik ko jan dibuang-buang. Ya kan? Kalau diundur ka diundur jo bapacaran se, bapacaran ko samo jo kredit Honda 5 tahun. Pabilo ka lansainyo? Rancak lansuang bali kontan. Ndak pakai DP tu. Batunangan sajo ndak rancak tu. Karano batunangan kito pai tu alun halal. Ah, kadang-kadang urang tuo ndak bahaso, inyo kan lai ka nikah juo. Ha. Adiak bapadia se nyo bajalan baduo batunangan tu, kiro diasuang dek iblis. Ya kan? Hamil, tapaso banikahan nyo. 3 bulan sudah nikah, lah lahia se anak. Nyo padusi, diagiah namo Siska, siap sabalun kawin. Ha. Ndak parah tu. Ah, janganlah dilakukan itu. Marilah kita segera menikah yang muda-muda. Nah, Bapak Ibu, kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, semoga Allah membimbing kita kepada jalan yang benar. Ambo ka Paninggahan, ka Saniang Baka, ka Malalo, ka Muaro Pingai, itu ndak sakali duo kali pai mangaji. Alhamdulillah, lah sampai ambo ka kampuang apak-apak tu. Sadangkan ka kampuang, sadangkan kamari, lai ambo cari apak-apak. Apo lai ka Paninggahan. Ya kan? Mudah-mudahan kito nan di kampuang, jo kito nan di rantau, semuanya selalu bekerja sama untuk memajukan negeri kita. Urang nan di kampuang ndak lupo jo urang rantau, urang rantau jan lupo jo kampuang. Bab itu, ka langik tabanglah bangau, rauhnyo ka tanah juo, rasuak jan lupo jo jariau, tonggak takana jo sandinyo. Lai tahu rasuak, anak ambo? Rumah dahulu ka rumah kayu. Ya kan? Itu pakai rasuak, pakai kandang di bawahnyo. Kini rumah samo se jo pinjaro bantuaknyo, ndak ado rasuak. Urang dahulu ndak ado tacirik di rumah, kini tacirik urang di rumah tu. Ini bapak-bapak. Ya kan? Urang dahulu ka batang aia tacirik. Nah. Ah, kauntuangannyo ndak ado busuak, karano nyo anyuik ka bawah. Ya kan? Ha, pernah ndak nampak, ndak mancaliak doh, pernah ndak nampak urang buang aia gadang di batang aia? Ah, bedanyo jo urang buang aia di rumah. Urang buang aia di tapi aia tu, Pak, indak ikuanyo nyo tutuik di mukonyo. Nyo malu kalau sia nan tacirik ko urang tahu tu. Ha, ikuanyo tasingkok sajo tu. Ha, tu bedanyo. Ha, kalau urang buang aia di rumah dalam WC, ya kan, ado nan paliang pandia urang tu. Nyo bao jo rokok ka dalam tu. Duo tairuik racun ni. Racun rokok, amuba-amuba yang ada dalam kotoran tadi. Ada lagi yang paling salah. Nyo lai salat, nyo lai pai bauduak, tapi puntuang rokok tu nyo bao ka tampek bauduak, nyo buang sinan. Jangan dilakukan itu lagi. Sebelum tiba di tempat berwuduk, kan ada untuk membuang sampah. Ah, sinan masuak puntuang rokok tu. Tapi pastikan padam. Ya kan? Ari pamaneh beko tabaka sarok di dalam, terjadi kebakaran. Kalau di Jakarta ko kebakaran labiah-labiah gang nan sampik, wah. Lai mungkin oto pemadam kebakaran masuak. Ni, yo, garak Allah sajo tu. Ya kan? Ha, maka jangan serampangan membuang puntuang rokok. Nan kaduo, kok lai amuah apak-apak, yo. Di sarugo ndak ado rokok nanti, Pak. Supayo apak jan stres masuak sarugo nanti, baranti sajo marokok sajak kini. Ya kan? Ya kan? Nah, pernah ditanyo urang, "Lai ado rokok dalam sarugo, Ustaz?" Jaweknyo, "Walakum fiha ma tasytahi anfusukum." Apa yang diinginkan disediakan Allah. Apa yang diminta diberi oleh Allah. Cuma kalau rokok tu nyo suruah dek Allah manyalai ka narako. Iya kan? Atau sansaro jo aninyo. Iya kan? Aratinyo bana, rokok tu ndak bermanfaat. Tandonyo ndak bermanfaat. Ambo perokok dulu. Gudang Garam Dukun tu, ah, nan tak bafilter tu, ah, habih tigo bungkuih sahari tu. Iya kan? Pernahkah saya mengajak istri saya, "Bu, siko lah duduak jo Uda marokok-rokok awak"? Ndak ado doh, Pak. Apak-apak nan perokok, nan alun baranti sampai kini, ado ndak maajak urang rumah marokok? "Siko lah, Bu, maisok awak baduo," lai ado? Atau anak bujang awak nan di sanawiyah, "Siko lah, Nak." Iya kan? "Marokok jo ayah," lai ado? Malah diariaknyo kalau marokok. Tandonyo batin awak mangatokan rokok tu ndak bermanfaat. Nyo maisok jo lai, lai tadanga tu. Nanti stres di sarugo nanti. Rokok ndak ado di sarugo. Memang ndak ada manfaatnya merokok ini, ndak ada. Cubolah baranti marokok tu, ndak apo tu, ndak bagai jo awak tu. Ambo marasokan bana. Ado urang baalasan, "Ustaz, kok marokok nah kami minum kopi, nyo kan nyo anyuik candu rokok tu di kopi." Ah, hubungannyo? Rokok diisok, asoknyo tu ka paru-paru, nikotinnyo. Kopi diminum ka paruik, ah, hubungannyo? Ndak ado tu, itu ndak masuk aka kecek model itu tu. Tapi kalau kopi ko diiruik, ciriknyo diluman ka karateh rokok, tu dibaka. Diiruik kopi ko, diisuak jo rokok. Ayo tambah lamak jo tu. Iyo tu. Batambah sero raso. Baa mangko tahu, Ustaz? Ambo parokok dulu. Nah, lah 28 tahun sampai kini, lah masuak 29. 6 tahun sayo baranti marokok, Pak. Pi disiplin, ditabuangan pitih mambali rokok tu, bisa umrah. Iya kan? Ha, bara ka rugi awak tu. Iya kan? Ha, kini duo tabuangan ambo. Marokok lah jaleh tu lah, indak. Lai tatabuang. Iya kan? Nan kaduo, minyak rambuik, indak mambali doh. Lah itu abuak sapuik ko, ko alun di minyak. Sikik sajo indak paralu kan. Angin kancang lari, abuak ko indak ka kusuik dah. Atau disongkok lo jo kupiah ko. Ya, indak ado. Ndak paralu, ya kan? Ha, duo tabuangan, tabuang bali minyak rambuik, jo tabuangan marokok. Nah, jadi ambo ajak bapak-bapak, ibu-ibu, ya kan, tabuanglah pitih bali rokok tu untuak korban dan untuak umrah. Nah, korban ko bisuak, Pak, awak rato-rato ba-HP Android. Bara bali paket sabulan? Bara satahun? Nan marokok bara bungkuih habih sahari, bakorban ndak sato, kan, Pak? Awak manunggu dagiang dari panitia se, iya kan? Manarimo se, bakorban ndak sato, kan, awak? "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar." Labiah-labiah kini nan disuruah dikorbankan dek Allah tu sapi lah nyo. Jawi. Indak anak lah tu, maso Nabi Ibrahim sia? Anak. Ya kan? Tapi dicarikan jalan kalua dek Allah, dituka jo kambiang. Nan diminta Allah kepatuhannya. Lah ka didabiah anak tu, lai lah ka ampia lakek pisau. Ya kan? "Inna hadza lahuwal bala'ul mubin." Ini hanya cobaan Ibrahim. Saya ndak akan biarkan engkau menyembelih anakmu. "Wa fadainahu bidzibhin azim." Akan saya tebus anakmu ini dengan seekor kambing besar. Mujua lah ditabuih dek Allah jo kambiang. Kalau indak, tapaso awak mandabiah anak tiok taun. Iyo kali ambo. Ambo ado anak ambo Jakarta ko, Pak, di Cangkuang tingga. Kuliknyo itam. Itam kuliknyo, tapi nyo gagah potongnyo. Nah, badan gapuak lo tu badago. Mungkin kok ka didabiah ko ndak amuah. Pali puaso taun kini ka lah abih, rayo fitri lah lalu. Iyo kan? Apat lai lai gak gapuak, dagiang banyak. Ayah bamimpi sarupo Nabi Ibrahim nak, untuak korban taun kini, Padli nan ka didabiah. Iyo kan? Nyo ndak ka bangih ka ambo doh, cuma nyo baliak an etongan ko. Ya, ayah ka lai gapuak jo. Umua ayah lah 71 taun, lah patuik mati jo. Den maso den panjang lai. Kok ayah se didabiah, bah. Ya kan? Sekarang bukan anak lagi disuruh sembelih, tapi ibu-ibu lah ikuik korban kini, ya? Ha, lai. Ambo anjurkan lai namuah. Baisuak hadir di tampek panyambelihan tu, banyak hikmahnyo. Ya kan? Partamo, sabalun jawi tu didabiah, awak kan takbir tu. Ah, babisiak ka talingo jawi tu. Ah, nan kami bisiakan, Ustaz. Awak sorang sajo mandanga jo jawi tu. Alah, bini ang. Jawi tu kan banyak jawi jantan, kan? Ah, tanyo ka jawi tu, alah, babini ang. Ya kan? Kok pandai lah jawi tu mangecek alun Leni. Umua dia 5 tahun baru. Ah, coba ingat itu. Saya sudah 71 tahun, belum disembelih. Sapi hanya 5 tahun. Kok ndak didabiah awak di urang di hari rayo korban? Awak dipaso maelo padati, maelo bajak di sawah. Ah, itulah nasib jadi sapi. Jadi kabau ndak ado ubah pindahnyo. Nan ma nan ka jadi datuak? Awak nan didabiah urang. Ah, itulah nasib kabau. Tapi kadang-kadang nyo cadiak dari awak kabau tu, Pak. Walaupun nyo ndak baraka. Kalau mambajak urang sajak pagi, zuhur urang azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lansuang kabau ko tagak, ndak nyo elo bajak lai. Bang ko tagak ang, kecek urang nan bajak balakang. Ndak tadanga dek ang urang azan. Tu samaso binatang pandai mangecek tu. Di zaman Nabi Nuh. Ya kan? Ka sambayang waang, kecek urang bajak. Aden di ma lo sambayang, den kabau nyo. Waang kan urang kan. Salat waang dulu, waang disuruah manjalankan salat, mandirikan salat. Aden baruntuang lo tarako waang salat. Bisa den bakubang, bisa makan rumpuik. Waang sudah salat baiko lah bakomunikasi jo Allah, bisa lo minum kopi. Ah, sudah tu awak mambajak lo baliak malakik wakatu asar. Apak-apak nan datang kini ko kan lai sehat sajo kan? Lai. Nan dikecek kabau tu salah atau bana? Lai sehat apak lai? Lai. Bana nan diusulan kabau tu salah? Ha, tu yo tando lai sehat. Itu sajo nan baminta. Salah kabau tu, Ustaz, ha, tu ndak sehat. Ya kan? Ya kan? Ah, nan kato urang mambajak di lakang ko. Sawah saketek lai tingganyo. Tambahnyo den ndak salat lo doh, taruih se lah. Ah, lai samo siang jo den nyo mah, cek kabau. Ah, kalau urang ka baralek pangulu, ah, kabau lo kanai dabiah. Datuak a namonyo, Datuak Gadang Sikua Kabau. Karano baralek badatuak mandabiah kabau. Jadi binatang jauh malang nasibnya dari kita. Untuk itu, berkorbanlah kita selagi mampu, karena korban itu mendekatkan diri kepada Allah. Kalau kita dekat dengan Allah, semua urusan akan dipermudah oleh Allah. Walaupun kita cerdas dan cekatan, tapi jauh dari Allah, maka persoalan kita akan disulitkan oleh Allah. Itulah tausiah kita malam kini. Kalau ado nan salah, bapak-bapak, ibu-ibu, dunsanak ambo, warga Jakarta, asa Paninggahan, agiah maaf ambo lahia jo batin. Jadi agiah maaf ambo tu, ah. Ibu-ibu, bapak-bapak, ambo caliak dari tadi, ndak ado nan salah. Ndak ado lo nan lalok, alhamdulillah. Iya kan? Ndak ado. Kalau lalok awak, Pak, ndak jaleh kaji ko doh. Untuang ibu-ibu ndak ado nan lalok. Dahulu kan Rexona alun ado lai. Urang baubek katiak busuak tradisional. Ah, ubek katiak ko, Pak, turisi jo daun kunik jo sadak. Ah, urang nan pandai maubek ko sadang manarangan ramuan ubek ko, nyo lalok. Tibo di rumah ko nyo tanyo dek bininyo, "Da, ah, ubek katiak uda tu kecek urang lewat tu," cek. "Tarasi jo daun kunyik," cek. Ha. Adeknyo lalok, nyo tuka turisi jo tarasi. Ah, kalau tarasi dilumang ka katiak, baa kiro-kiro? Batambah busuak awak. Terima kasih, anak-anakku tidak tidur. Mudah-mudahan ananda bahagia dengan suami dan terus di dalam rumah tangga sakinah, mawaddah, warahmah, dan mendapatkan anak cucu saya saleh dan salehah. Amin. Salah urang gaek ko minta maaf, salah ka Allah minta ampun. Semoga Allah mengampunkan saya kalau ada kata-kata saya yang tidak patut keluar, tapi sudah terlanjur terkatakan. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum. Taqabbal ya karim. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Audio Jungle.